Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Julair 15 tarík, 2026. ARN News Channelor torfóttu añí onorár bái Solman. Mondur mazé Rohingyaye goru sola de kíráttu Mog ókkole Rohingyar goru wagera dóri loi zargói. Arkan raijjor mazé túra-múra Rohingya asé dé híine goru moóic ókkol faliyóre nizor zindegi solaibár kucíc gorédde héçe mazé é Mog ókkole Rohingyar goru moóic ókkol sínaiyóre dhaháti gorí loi zargói dé híyan hóbor faa giyé. Héndilla Mondur uttore Náthaka 10 nombor asé dé Acikkáfara, Boccófara, Héinghali, Dargafara, Mangala, é fara híinot Rohingyaye fale dé é kílattún Mog ókkole goru moóic ókkol fottí din sínaiyóre dhaháti gorí loi zargói buli é zaga híinottu Rohingyaye hóbor diyé dé mutabek zana giyé dé. Farar maincór hotá mutabek kílar mazé fale dé, kílar mazé sora dé goru moóic ókkol é Mog bagiye, Mog ókkole dekíle aiyóre é sínaiyóre zur zobordosti gorí loi zagói. Zar harone ehón goru moóic ókkol falite ó muckil boni giyé gói. Héndilla goru moóic ókkol sínaiyóre loi zagói dé hálotor mazé honókiya rukíbar kucíc goillé é Mog ókkole é doósuri loiyóre uzan húmki ókkol lagai. Arkan raijjottú duiyán bot Malaysia zaibálla neille dé héçe dhufi giyé dé híyan UNHCR or torfóttun taakid gorér buli zahér goijjé. É bot duniyan goto giyé dé Jun macot Arkan raijjottú neiliyóre Bangalor doijjor mazé dhufi giyé dé híyan hóbor fonor baade UNHCR or torfóttun taakid gorédde. É bot duniyanottún hodún manúic mori giyé dé híyanor sóhi hóbor nófa dé híyano ar híyanor mutallek taakid gorédde híyano UNHCR or torfóttu zahér goijjé. Ehón Arkan raijjottú aiyóre rifuzi kemor mazé 12 lak manúic rifuzi boinné. Aró Arkan raijjor mazé lak lak manúic Mog bagir zimmat tola asé. É manúic iín soilte fitte, háite loite, elaj wagera goitté becá-becí muckilor zindegit asé. Rifuzi kemot asé dé híineyó UN or torfóttun recon wagera, modot wagera faileyó taráu bout kisimma muckilor samna gora forer. É decót asé dé Rohingya híin edde rifuzir kemot asé dé Rohingya iínor bútore decót asé dé Rohingya híin becá-becí bura hálotor mazé asé. Rifuzi kemot asé dé híin honó eto bála gorí asé dé no, taráttuno bout kisimma muckilor samna gora forer. Ótolla buli doijja bái buçot soriyóre é Rohingya ókkol Malaysia zaibar hámica kucíc gorát táke dé. É doriyar hálot nobuzíyore but loiyóre Malaysia wagera zaibar kucícor mazé fottí bosór becá-becí Rohingya ókkol moredde asé. 2025 salor mazeyó 8500or uore Rohingya asé dé zaga sáriyoré giyé gói. Éçe mazé 900 Rohingya yátoba mori giyé gói, ar notóba háñzi giyé gói. Bodhar elakar mazé yaba tablet ókkol fottí din dóra hár. É yaba tablet iín Arkan raijjottú hámica Bangladecor héçe gole dedde gólibar kucíc goré dé. É Mog bagiye Arkan raijjoré kobza gorónor baade loti é hámica yaba tablet ókkol Bangladecor héçe aner. É yaba tablet iín Rohingyar háte dóijje dé dhaiyék ókkole Mog bagittú loiyóre keri goríyore Bangladecót aní der. Ar Bangladecór elakai manúice yó é yaba dana anónot sát der. É yaba tablet ókkol Bangladecót aiyónor zoriya é Bangladeci elakai maincór nozorot mazé Rohingyar uore ze ekkán bála nozoriya asíl, é nozoriya yían hóraf ói zargói. Ar rifuzir kemot asé dé Rohingyar nojuwan ókkol borbad ór, Bangladeci nojuwan ókkol ó borbad ór. Dusára saidottu Mog bagi ókkol cókticali boni zargói. É gair kanuni ham iínoré áte gona hoyekzon manúic rifuzir kemot tákiyóre é gorédde. Ekkán báfibar hotá óilde, é yaba tablet iín hone anédde, hone besedde iín hókumote zane. Tobe céu hókumote taráre nodóronor zoriya hámica é yaba tablet ókkol Bangladecót golér ar besa kinar ham ó solér. Becá-becí yaba tablet ókkol bodharot, górot, endilla loi zaibar cóti sek fúcor mazé dóra hádde asé. Aijjar hóbor eddúr, eddúre céc goillám.